Bonjour. É la, zordi la, mi sa fé in kamaron o margoz. Kamaron margoz. Alor, kamaron. Zot la vi lo kamaron ? Mèt dé margoz dedan. Dé margoz. Koman i lé ? Zot lé bien zordi ? Ton moustas la margoz, oui, ou sanm in pé, mon moustas sanm in pé krokodil. Bin sa, mi lé sa, Kanal Austral reprézant. Ah bon ? Voilà, mi sa fé sa avèk lo kamaron. Sa avèk sa. É dedan, nou nora son tomat. Son tomat èk son lo tin. Apré, nou nora dé fèy kat épis. Ah. Nou nora dé fèy kat épis ansanm. Ali la, donk in ti. Donk, in pé la. Ali la, nou nora sa dedan, fèy kat épis, lo tin, tomat. É apré, nou nora piman, zinzanm, lay. Piman, zinzanm, lay. É nou nora safran, du safran, du sel et de l'huile. Du sel et de l'huile. Ah bon ? Alor, pou akonpagn tousala, mi sa fé in zanbrokal zariko noir, zariko noir de Soleil Réunion. Kanal Austral, li fé sa. Jean-Claude, mèrsi pou le Soleil Réunion. É ma fini ashé lo bann tomat, lo bann trin zavi. É la, mi sa nétoiy lo margoz. Apré, mi atak mon zafèr trankil. É nou rès konèkté. Mé bon, big up zot tout. Big up Mami Charlette. Bonjour Mami Charlette, koman i lé, ou lé bien ? Big up tout demoun i gard Kanal Austral. Gro bizou pou zot tout. Ah bon ? Bon, mi sa komans nétoiy lo margoz. Parske lo kamaron la fini nétoiyé. É mi sa nétoiy lo margoz. Krokodil. Krokodil du Nil de La Réunion. Sa lo krokodil. Hey, grik. Grik. Bon, mi sa nétoiy ali. Voilà. Mi rins ali, prop. Voilà. Voilà. Bien rinsé. Sa koup ali. Voilà. Koup ali an dé. Mi koup ali pou tir lo grin. Voilà, mi tir in grin, mi tir lo grin dovan zot zié. Voilà. Voilà. Na pi rien dedan. Lé prop. É mi koup ali par morso. Mi té koup an long, solman. É, mi koup ali koman ? La. La. Ala lo manzay, atann manzay, atann manzay, margoz. Mi mèt ladan, parske mi sa mèt tranpé dan lo sèl. Voilà, mi sa fé lo rès. É nou artrouv in ti instan. Alor, moin la fini nétoiy mon margoz. Ayi la. An fin de kont, la, mi mèt inn, in. Mi mèt in sèl margoz. Parske apré, nou nora tro dan lo kamaron. Mèt de sèl dedan. De sèl. La. É mi mèt dolo dedan. Mi lès ali, mi lès ali pou tir in pé lamèrtim, lamèrtim. Voilà, rinsé konmsa. Dan lo sèl. Ayi la. Bon, mi fé pi in kont èk li, in, mi lès, mi sa mèt laba, mi fé pi in kont èk li. Talèr kan mi mèt dan marmit, mi rins ali, mi lav dan mon sos. Dan mon kamaron. Bon, la, mi sa sof mon marmit. Sof mon marmit. É mi sa fé mon ri osi an mèm tan. Yes I, marmit lé antrin shofé. Klik klak. Voilà. Dé marmit pou shofé. Tanpératir lé bon. Sa mèt de luil. Je mets de l'huile dans les deux marmites. Ayi la, mon kamaron. É mon ri. É, mi koné pa mèt de luil ladan, mé kamaron ladan. Mi koné pa dan lé dé marmit kèl mi sèrv, in. La. Je bouche la bouteille d'huile. Je le mets là-bas, je fais plus un compte avec. Je vais chauder un peu mon camaron. Kamaron fine nétoiyé, in. Dévéné é tou, in. Je vais mettre les camarons pour Je vais virer un peu les camarons, hein. vais les enlever pour mettre Je vais les enlever, c'est bon là. C'est bien rose, vous voyez. Je le mets sur le côté. Je prends mes oignons. Mes oignons. Je mets un peu pour les camarons. Un peu poulet. Oui, pour le zanbrokal. Voilà. Zoignon, zanbrokal. Kamaron. Je le laisse bien rougir, ces oignons. Voilà. Isi, mon zanbrokal, sa fé lé pré. Mi mèt mon Je vais mettre de l'ail pour le, de l'ail pour comment ? Pour mon zanbrokal. Un peu de sel. Voilà, un peu de sel. Un peu de poivre. Un peu de poivre. In ti grin. É, sa lé antrin de shofé. Mon zoignon osi lé antrin de nik. Par laba osi. Atann, li zoli. Bès lo fé la, pou voir in ti pé. Bezoin in pé de fé la-dsou. Nou va mèt zépis koté kamaron. Lay la. In ti pé de sèl pou kamaron. Kamaron margoz. In ti pé de sèl. In ti pé safran. Kamaron margoz touzour. La. Koman fé mèt sa ? Mi lav. Mi tourn in ti kou. Mi rotourn in ti kou isi. Ah bon. Sa dousman, dousman. Mank in ti grin de luil ladan, in. La, ti voi la, i mank in ti pé de luil. Mi azout. La. Mélanzé bien. Rann ali zoli. La. La, kan lé konmsa, mi sa lav mon tomat dedan. Mi lav mon tomat, mon tomat é fèy kat épis avèk lo tin. Ay la. Sa pou kamaron sa. Mi la fé ali, mi lès sa, mi lès li kui. Mi fé pi in kont avèk li. Mi lès tomat sué, mi lès tout lo bann zafèr bien. É mi fé pa in kont avèk li. Lès ali travay. Oh la la. Koné pi kèl kouvèrtir. Ay la. Proprement. Et je vais commencer avec le grain. Pour le grain, je renforce un peu le feu. Kan mon fé lé sho, ma fini mèt mon afèr, mi larg in ti fèy kat épis dedan pou mon grin. In ti pé lo tin pou mon grin. Tourn in pé. Voilà. Apré sa, mi sa mèt Soleil Réunion dedan. Soleil Réunion. Zariko noir. Sa, ti voi, avèk in repa konmsa, lo manzé sera gayar. Atann, manzay. Je rouvre la boîte devant vos yeux. Je vide le contenu dans la marmite. C'est chaud. Ça fait de l'eau. Un peu d'eau. É mi lès ali kui. Et je le laisse cuire. Mélanz bien le tout. Lo tan li kui, apré mi lav mon ri, mi lav dedan. Voilà. Bès in pé de fé. Je baisse le feu. Et je laisse travailler. Atann, manzay. Gard in kou isi koman i lé. Bon, lès ali travay ankor, lès ali désann. É mi sa lav mon ri. Mon grin, lé prèsk bon, in, lé bon. Alé, in. Grin noir de Soleil Réunion, Kanal Austral. Ah bon. Alor, sa fé, in. Mi sa lav dedan. Mèt dedan. Je lave le riz. Aïe la. La, lavé, in. Kan lo lé transparan, sé bon. Lo ri, fo koné bien lavé, fo koné bien dozé, sinon sa, li vien an kol, soso. É lo ri, kan lé soso, bann demoun, néna demoun i yèm, in, lé pa tout. É amoin, mi fé pa de ri soso. Mi yèm pa de ri soso. Kan lé malad, i manz de ri soso. Stomak i gingn pi travay la. Voilà. Voilà, je vais mettre ça dans le grain. Mi mèt tout lo ri dan lo grin la. É apré, mi lès ali kui. Je mélange et je te bouscule. Je ne te réveille pas comme d'habitude. Le riz sera en zembrocal avec le grain noir. Soleil Réunion, Kanal Austral, i reprézant sa bien. Mi lès ali kui. Apré, na rogardé. Et moi, je suis trop content de faire la cuisine. Kanal Austral, lé mazistral, ouais. Ah bon, mi kouv lo marmit, in. Voilà, kouv ali. Lès ali kui dési in fé. Je réduis le feu. Je regarde un petit coup le marmit par ici. Regarde le marmit de kamaron. Ah, i komans. Ok. Lo tomat la pa kui. Voilà, kan mi mèt kamaron dedan, la va kui. Parske lo kamaron, sa va rejèt son lo. Voilà. Voilà, je vais mettre les camarons dedans. Pou ke sa lash son lo. Nou va mèt margoz avan. Margoz, je vais rincer les margoz. Ah, les margoz, c'était avec, j'ai mis du sel dedans, zot la vi. Gro dolo. Ouais, bien. Voilà. Passe bien margoz. Et je mets tout ça dans la sauce tomate. Je le mélange dedans. Pour que tout ça ait un bon goût, ça se marie. Et après, atann, mon zay. Voilà, et je mets les camarons. Je mets les camarons. Kamaron lé zoli, sé in kamaron, gard koman li ranpli marmit la. Je couvre et je laisse cuire. Regardez, c'est beau. Là, ça les cuit doucement. Et moi, en attendant, je vais faire une petite musique intermède pour la cuisson. Ok, les amis ? Yes I, bisous à toutes. Kanal Austral, le magistral. Ah bon ? Ouais, é apré, ma fine mont azot lo kuison talèr la, bin, in ti mizik vit fé, bien fé, si bien fé. Ah bon, alala sou. Mé pa alala sou, laba nou fé koman, kamaron avèk margoz é zanbrokal de ri, le grin noir de Soleil Réunion. Kanal Austral, le magistral, ouais ! É voilà la shoz. Apré lo ti lintèrmèd mizikal, nou sa gard in kou lo bann marmit si fé. É mi sa roul marmit de ri pou voir kosa li donn. Ay la. Zot i voi sa ? Zot i voi sa ? Zot i voi sa ? Haricot noir, Soleil Réunion, avèk de ri blan, bin, zanbrokal, mi lès sèk, li si ti fé, mi lès bien sèk. Lès grouté in ti grin desou. Konmsa, na in ti gou, voilà. Le ti gou grouté la, li donn in méyèr gou dan la boush. É apré sa, mi tinn ali, é mi louk in kou lo marmit kamaron par isi. Kamaron margoz. Kamaron margoz, gard sa. Atann, mon zay. La, é ma azout in ti grin dolo, hein. J'ai mis un petit peu d'eau pour que la sauce, elle est bien. Voilà. Dans un instant, il est bon. Tous les assaisonnements dedans travaillent bien dans la marmite avec les camarons qui sont dedans. Et bien sûr, je vais bien déguster tout ça, hein. Hein, mi ésplik pa zot. Ah bon. Je laisse encore un petit peu de cuisson, après je reviens. Je laisse encore un petit peu de cuisson, après je reviens. Zot i koné, Kanal Austral lé mazistral. Jean-Claude Coindin, big up aou. Oté, mi sa fé in ti big up pou Ramay Uldéric Saint-Pierre. In bon gars. Apré, in ti big up pou Virginie Bougalou. Atann, mi gard bien si mi di bien lo non, hein. Goubalou. In afèr konmsa, Virginie. Li tonm kamarad zafèr li. É koman ? Li tonm kamarad Amay, Ramay Uldéric. Kamarad Ramay Uldéric. Apré, mi di in ti bonjour osi Marie Minati. In ti big up. É bann demoun i vien shé Nadège, restoran Nadège. I tonm laba, Saint-Benoît. Banna i vien shant karaoké avèk Zal laba la. Zal, shant amoin. Big up azot tout, hein. Tout demoun i vien dansé shé Nadège, Saint-Benoît. Big up azot. É osi in ti big up o Bistro. Laba i shant karaoké, o Bistro. Big up azot laba, lé dirijan de o Bistro, lé cool. É osi la Romerie, zot i koné la Romerie, laba i tonm dan la ri de Saint-Denis laba. Big up azot tousala. Épi, bin, big up tout demoun, parske mi gingn pa di tou lé non, tou lé non, tou lé non. Mé mi di azot tout in gro big up. É nou rogard in kou lo kari, sétadir kosa i donn. Lo kamaron avèk margoz. La, mi étinn ali. Mi étinn ali, li lé bon. Voilà, koman zay. Voilà. Alor, zafèr, lo kamaron margoz lé bon. Inpékab. Ay la. Tinn ali. Tok. Kamaron margoz, lo ri. Lo ri zanbrokal. Inpékab. Lo ri zanbrokal lé inpékab. Zariko noir, Soleil Réunion. É kamaron margoz. Tro gayar. Tro zoli. É moin lé bo. Moin lé ziska bo. Kanal Austral lé mazistral. É, Eddy Waro, Eddy Waro, bonjour avèk Yolène Balaka. Bonjour azot. Big up azot, big up la fami, big up tout le monde. Tout le monde ki gard Kanal Austral, na trouvé sur proshin meni, bon, proshin kuisaz. Kuisaz. Non, kuisaz, sé ke la kuis sa, non ? Proshin kuison. Salut. Ah bon.